Oh, lomakku. Jadi hidup rukunlah kalian berdua ya Inang. Songoni mah Tuhan. Tapi di sini kita tidak melihat kekurangan masing-masing, akan tetapi saling melengkapi di antara satu dengan yang lain. Tentu kalian akan menjadi keluarga berbahagia. Jalan itu harapan nami di Hamuna. Gomos pangiduan nami si sadaros sadatahi mahamu rak mangalakka tudulu tuturuan serta sahulum mahamu helakku naksom di doho borukku aha pinasinakapan ni rohamuna talibata nama masu-masu nama dongani hamu di tonga-tonga di keluarga asang gia ma tubuh lak ma tubuh sikuru tubuh anak mahamu helah jala tubuh boru di hamu boru hasyakku poso aku iko gabi contoh mamu di tonga-tonganya ka paribamu naksoni aka ibu tom dohut anggi mati nangda unang dipela huau na tutu para musik nami ala pasaton naima ima ulos hela jadi bek kamu ma ide na humbartusi Pan musik ya mak. Yo elak isona dong do buat kami madar elak wan mau nama kela tu pada nyata dah makela dah unang gua no tu patu dia dah mangda molo adong nama rada tu gua no udo namang tarlu mobi molo adong maradat marga manulang dah mangda. Jadi keluarga Siti Ruam mahamnya dua damang dah. Tuang songoni di boruku. Inang. Udah mana kami Inang biasanya dong doi jelek Inang. Oh my Inang boruku sekarang Inang. 26 tako Inang ku bawa orang-orang Inang. Sidonok ku Inang parjolo burjuma ho Inang ku si batuam da Inang da Iya mak. parumai Siti Ruam mau damang Inang da unang gabe baik kami gabe inakku gabe haminang maila Inang da baik mahami gabe seorang orang tua yang contoh kepadamu ya Inang ya baik-baiklah kau ya Inang ya. Oh, lomakku. Jadi hidup rukunlah kalian berdua ya Inang. Songoni mah Tuhannya dua. oh iya dah
Mak.